Dyma fideo Ysgol Abererch am hanes Wyrcws Pwllheli. Y gorwyd Wyrcws ym Pwllheli yn y flwyddyn 1839 yn dilyn deddf y tlodion 1834. Roedd y Wyrcws ar agor I pobl tlawd nad oedd yn gallu ffyrddio byw. Bwyd diflas iawn oedd ar gael yn y Wyrcws. Wrth gyrraedd y Wyrcws byddai'r teulu yn cael eu gwahanu gyda'i dynion merched a'r plant yn cael eu roed mewn gwahanol adeiladau. Roedd llawer o reolau i'w dilyn a byddwch yn cael eich cosbi am eu torri. Mae'r awdur Sean Edwin Roberts wedi ysgrifennu nofel o'r enw Gwag y Nos yn seiliedig ar fywyd go iawn yn y Wyrcws. Ond beth wnaeth ei hysbrydoli hi ysgrifennu'r nofel? Wel, y prif reswm pam nes i sgwennu Gwag y Nos oedd achos mi oedd fy nheulu I Wyrcws Pwllheli. A mi oedd fy hen nai ni, Margaret Roberts, a pump o'i fflamant hi I mewn i'r Wyrcws am gyfnod, a felly oedd hwnna'n help wedyn i fi gael chydig o syniadau ar gyfer y nofel. Ydy'r cymeriadau yn y nofel wedi'w cael seilio ar pobl go iawn? Wel, dim go iawn nag dyn, ond mi o'n i wedi cymryd rhai o'r enwau er enghraifft o wybodaeth am Wyrcws Pwllheli. Felly mae yna sensus neu cyfrifiad wedi cael ei sgwennu y flwyddyn 1881, a mae yna rester o enwau ar hwnnw, a fel o'n i sôn, mae fy hen nain ar y rhestr yna a'r bant. Ond hefyd enw pennaeth y Wyrcws ydy Mr Watkins, a felly dwi wedi galw Mr Watkins yn llyfr yn bennaeth y Wyrcws. A hefyd mae nurse Janet Jones, mae henw hi hefyd I lawr, a felly oedd hi'n bodoli go iawn, ond bod fi wedi newid o'i mewn I Jenat, nurse Jenat, a mae hi'n ofnadwy o ddrwg. A dwi'n siŵr bod yr nurse go iawn ddim yn ddrwg fel nurse Jenat ni yn y llyfr. Ydy'r nofel ar hyn sy'n digwydd ynddo yn cynrychioli sut oedd bywyd go iawn yn y Wyrcws? Wel, yn di radda, achos mi nes i lot fawr o ymchwil a mi nes i ar lot o wefannau er mwyn darganfod mwy o hanes am y cyfnod ac am gwahanol Wyrcws y trotau yng Nghymru. Felly, mae bob dim sy'n digwydd yn y llyfr, felly fel y cosbau I blant, mi oedd rhina wedi digwydd mewn trotau neu Wyrcws dros Brydain. Dim o anghenraid ym Mhwllheli. Felly o'n i'n cymryd gwybodaeth a ffeithiau a droi o mewn i'r stori. Erbyn heddiw, mae adeilad y Wyrcws yn berchen I fwrdd iechyd Prif Ysgol Betsi Cadwalader, ble bu'n cael ei ddefnyddio fel clinic am flynyddoedd lawer. Bellach mae'r adeilad yn wag, a does dim sicrwydd beth fydd ei ddyfodol, ond gobeithio wir na fydd ei angen fel Wyrcws byth eto.